Bapak Kadai. Ah, tu ah. Ah, tu Pak RT ah, panumpang Pak RT ah. Dapek bendera ciek ah. Ah, tu ah. Panambah minyak ah. Ah, yo, yo, yo. Masuk. Ma Yuang. Padang, Pak. Ah, ongkos. Ni, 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 ni. Iyo ka Padang Yuang ko? Alah pernah naiak oto model ko? Alun doh, Pak. Ah, pakai model ko ha. Songkong ka kapalo yo. Ah, buliah nak mabuak. Beko pamabuak. Kalau awak pamabuak, songkong ka kapalo, plastik ko ah. Yo, Pak. Lah, Pak. Ah, tu ah. Itu protokol kalau awak baru-baru naiak oto. Alih jaleh anak tu. Ah, jalan lai, Pak RT. Takanai den, Yuang. Ongkos ang ayo. Buah apo ongkos, Pak? Namo awak sia? Namo awak Doyok, Pak. Doyok. Dari kampuang awak? Iyo. Doyok namo awak yo? Iyo. Nyo Mayok. Kalau awak lah tibo di Padang beko, ndak bisa namo-namo pendek tu ajo doh. Namo lengkap sia? Gonzales, Pak. Doyok Gonzales. Gonzales. Doyok Gonzales? Iyo, Pak. Biaso bana, eh, ko. Bantuak umang-umang Doyok Gonzales tu namo ang, oke. Biaso bana ko. Di ma lahia awak? Awak lahia di pasisia, Pak. Pasisia kek ma? Di Lalang. Lai pakai koi? Lai. Lai? Lai. Pakai aleh pandan tu? Iyo, Pak. Iyo. Di Duku Maranak? Iyo. Oh. Betul, Pak. Gonzales ko abak urang India atau amak urang Paris? Jadi bara ado piti kini ko untuak kos? Piti wak ado saekonyo, Pak. Bara tu? Ko, Pak. Kok sagitu piti ang nyo? 14 kilo jalan ka muko, bisa den maanta ang tu nyo. Alah nak ba 14 kilo den maanta ang ka muko. Alah, turun siko, Pak. Eh, Yang. Pai. Apo, Pak? Ah, duduak silang lu, duduak silang lu. Ha. Nama ado Pak RT, padiam silang. Ka ma mah panambah tadi katonyo? Piti itu nyo. Iyo, beko pasti ambo tambah beko. Dia lah naiak-naiak silang, iyo. Ang baru ka Padang baru kan? Iyo, Pak. Ah, kalau lai tahu ang Kota Padang, ah, samo-samo den beko. Eh, mau tiris kuah. Bla, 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 bla. Eh, suana Pak Kadai, tambah tigo, ah. Kuik lah. Di ambo tambah beko. Iyo, kan iyo tanah ya kan? Iyo, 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 bla, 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 bla. Ah. Oke, cabut. Cabut. Gonzales, oke? Lah. Ready ya? Iyo, Pak.